Mm, ua ma ʻiole kaʻa, ua ua loku i nehinei, akā i kēia lā ke pā mai nei ka lā. Maikaʻi. Yeah. Hiki ke ʻike. A, a ma kou wahi noho? Uh, i nehinei ua pā mai ka lā a i kēia lā ua ala au me ka huʻihuʻi loa a nānā wau i waho a laila he pōʻino a pōʻeleʻele i waho Oh. ka nānā aku. Oh. Hoʻouna mākou iā ʻoe i ka uh, good vibes. Uh, ka pālaʻilaʻi o ka lā. Aloha nō e nā hoa makamaka e kipa mai nei iā mākou uh, ma, ma Lei Ānuenue, ʻo ia hoʻi kēia māhele o ka ʻai kole. Uh, kamaʻāina paha ʻoukou kēia ʻōlelo, kekahi ʻaʻole paha, akā wehewehe wau ʻo ka ʻai kole, he, um, He ʻōlelo leʻaleʻa e wehewehe ai i ka hauwalaʻau, ke kūkā kamaʻilio ma waena o nā kanaka, a i hiki ke, um, yeah, ke noʻonoʻo i kēia wā, ʻo ka wā o ka ʻaina awakea, um, he wā o ka ʻai kolekole kekahi. No laila, kēia lā, e Pēlā nō kākou ma kēia ʻano wahi a me he mea lā, aia nō ʻoukou i loko o ka lumi hoʻokipa, ma ka ma ke pākaukau paha, ma ka lumi kuke paha, e walaʻau ana no kēlā kēia mea. Um, ʻae, e nui ana ka leʻaleʻa kēia lā i ka hoʻolohe ʻana i ka kā kākou poʻe um, ʻōpio, ko lākou mau manaʻo. Akā, he lā kūpono kēia e um, walaʻau ai no ka ʻāina, no ke aloha ʻāina, no ka mea, ʻo kēia ka lā e hoʻohanohano ai i ka honua. ʻAe, ʻo ia hoʻi Earth Day. Um, no laila, um, Pēlā nō ke kumuhana o kēia lā, ke aloha ʻāina. Ke noʻonoʻo paha nei ʻoukou, ʻo wai lā kēia um, e walaʻau ana me ʻoukou? Au, ʻo, ʻo au, ʻo ʻEkela Kaniaʻōpio Crozier. Um, hana wau ma ke kula ʻo Kamehameha ma Maui nei, eia nō wau ma Maui. A ke, ke ʻike nei ʻoukou i kēia moku ma hope oʻu, a me he mea lā aia wau e lana nei ma luna o ka moku, akā ua mamake wau e hōʻike aku i kuʻu wahi e noho ai. Ma hope oʻu kēia ʻo Mauna Kahalawaī. Um, kahi o nā wai ʻehā, nā hono aʻo Piʻilani, um, no laila, ua manaʻo au he maikaʻi, he kūpono kēia kiʻi e hōʻike aku ai iā ʻoukou i kēia lā i pili iā kākou i ko kākou wahi noho, ko kākou one hānau, ko kākou kulāiwi. Uh, no ka mea, Um, mālama ʻia nei kēia papahana e Kanaeokana. Uh, ʻo Kanaeokana he um, Network of Hawaiian Schools, yeah? ʻO ia nō ke ʻano o kēia hui. No nā kula hoʻāmana, nā kula kaiapuni, a me nā kula ʻekolu o Kamehameha. A ʻo ka nuʻukia o kēia um, hui, kēia nae, um, ʻo ia hoʻi ka hoʻoulu ʻana, ka hoʻopaipai ʻana i kā kākou poʻe haumāna e aloha i ko ko kākou ʻāina ʻo Hawaiʻi, i mea e hoʻoulu ai kēia wahi i nā mea maikaʻi, nā mea kūpono no kākou ka lāhui. No laila, um, hauʻoli loa wau i kēia lā e hoʻolauna aku iā ʻoukou i um, kekahi poʻe haumāna i loaʻa ka, i loaʻa i ka lei o ka lanakila, ʻo ia hoʻi ke Aloha ʻĀina Awards. Um, kēia, kēia makana ʻo, um, ʻo ke Aloha ʻĀina Award, ʻo ia hoʻi no nā haumāna i hōʻike ma ko lākou kula i ko lākou aloha aloha i ka ʻāina. A ʻano like ʻokoʻa nō kēia manaʻo o ka mālama ʻāina me ke aloha ʻāina. ʻO ka mālama ʻāina, he he mahele o ke aloha ʻāina, akā ʻo ke aloha ʻāina, ʻokoʻa loa. Aia nō i loko loa o ka naʻau e makemake e hoʻomalu i kēia wahi, e mālama i kēia wahi no ka lāhui. No laila, ʻo kēia poʻe haumāna i loaʻa i kēia makana, ʻo ia hoʻi ke Aloha ʻĀina Award mai iā Kanaeokana. Um, he mau haumāna i hōʻike aku ma o kā lākou hoʻokō haʻawina, kā lākou mau pāhana paha uh, ma ke kula kiʻekiʻe, uh, ma nā ʻaoʻao like ʻole o ko lākou nohona, ko lākou ola, um, ke aloha i ko, lā, i ko kākou ʻāina ʻo Hawaiʻi, um, ko Hawaiʻi pae ʻāina. No laila, um, makemake wau e mahalo aku iā Kanaeokana um, i ke kōmike i mālama i kēia, um, kēia makana no nā haumāna, a e um, mahalo aku i kēia poʻe haumāna i kā lākou hana maikaʻi. Um, i kā lākou, um, i ko lākou koho ʻana e mālama i ko kākou ʻāina he aloha i kēia ʻāina o Hawaiʻi nei. No laila, e hoʻomaka ana kākou me ka hoʻolauna ʻana o um, Kaimana Nelson. Um, hiki paha iā ia ke hoʻolauna iā ia iho e hōʻike aku i kāna moʻolelo. ʻAe, mai, mahalo. Um, aloha e nā hoa makamaka a me nā hoa kipa e nānā ana i kēia. ʻO au ʻo Kaimana Nelson, ua hoʻomaka au i ka ʻōlelo Hawaiʻi mai ka Pūnana Leo, a laila hele i ke kula kamaliʻi ʻo Paia, a laila puka mai ke kula kaiapuni kiʻekiʻe ʻo Kekaulike. No Wailuku, Maui mai au. Ua noho au ma Wailuku ma kahi o koʻu ola holoʻokoʻa a i kēia wā noho no kekahi manawa pōkole. Uh, inā hiki iā ʻoukou ke ʻike i kēlā mau haumāna ma ka ʻeleʻele ʻāpolu ma ka ma ke kūʻono i lalo, ʻo kēlā koʻu mau hoa papa ʻewalu i uh, i hoʻopaʻa ma kēia uh, hana kaiapuni, no ka mea i koʻu hoʻomaka ʻana ma ka Pūnana Leo, ma kahi o 20 mau haumāna a laila, i ka puka ʻana mai ke kaiapuni, ua loaʻa wale he ʻewalu mai koʻu papa a aloha wau iā lākou a paipai au iā lākou. Ua koho au i ʻelua meʻe e or ʻae, ʻelua hameʻe a i ʻole meʻe i kōkua iaʻu a kōkua mau inā pono au i kekahi i or i ke kōkua a inā pono au ka paipai. No laila, ʻo kēlā wahine keu a ka nani, ʻo kēlā koʻu kumu, ʻo Kumu Pulama Collier kona inoa, ua aʻo mai ʻo ia iaʻu no ʻehā makahiki ma ke kula kiʻekiʻe a ua koho ʻo ia iaʻu no kēia mm, Aloha ʻĀina Leadership me ʻole koʻu. Noʻonoʻo a, a laila i koʻu noʻonoʻo ʻana ma hope o kona koho ua like wow ʻaʻole au i ʻike like kēlā kona manaʻo e pili ana iaʻu no ka mea koʻu manaʻo he haumāna maʻamau a laila hana kolohe akā no i ke koho ʻana or i kona koho ʻana iaʻu pono au e hoʻohiwahiwa iā ia no kēlā. A laila, no kēlā kāne, i ko, oh, kapa au iā ia ʻo Lohe nā kāne lua, a i waho o ke kula ma koʻu hana, hele au i kēia papahana a i ʻole kaiāulu no nā kāne wale, kapa ʻia ʻo Hale Mua. A hele nā kāne no ka manuahi e aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi a i ʻole nā hana kaua mai um ʻo Lohe nā kāne lua no ka manuahi a laila um kōkua ʻo ia iaʻu i kēia manawa no ka mea he kanaka kinai ahi ʻo ia a i koʻu or i kēia wā aia au ma ke kula nui ma ʻOlekana a Inā pono au ke kōkua, hele au iā ia. Kala mai. Mahalo, ke nānā nei wau i nā kiʻi a pau, a e hoihoi nō. No laila, ʻo ke kiʻi ma luna aʻe ke, me kēlā wahine, ʻo wai kēlā wahine? ʻO kēlā ka, ke poʻokumu. Oh, ke poʻokumu o Kekaulike. Ke kula kiʻekiʻe o Kekaulike. Ah, okay. Mahalo nui. Mahalo. No laila, ma ka Pūnana Leo ʻoe i hoʻomaka i kāu ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe, ma ka Pūnana Leo. Yeah, ho, hauʻoli ʻoe i ke koho ʻana o kou poʻe mākua i kēia alahele nou? I kēia manawa, ʻae, akā, ma ka, i koʻu uh, noho ʻana or hele ʻana i ke kula, ua manaʻo au, oh, makemake au e neʻe kula e pāʻani ka, i nā haʻuki a pēlā aku, akā, kēia manawa, ʻoi aku ka maikaʻi ka ʻōlelo. I koʻu manaʻo, ʻole, a i ʻole just ka hana Hawaiʻi wale. ʻAe, ʻae, ʻae. Kūikawā nō. Yeah. Mm. Mahalo nui. Pehea e Kalehuakea? Ke ʻoe ke haʻi mai iā mākou i kou inoa piha i maopopo leʻa iā mākou kou ʻohana a pēlā aku. Kala mai, a ua paʻa ka ipuleo. Kala mai. Um, ʻo Kalehuakea Hikaʻalani Kelling koʻu inoa. Uh, mai ka wēlau o Mauna Kea a hiki loa aku i ka wēkiu o Pānīʻau, welina me ke aloha pumehana kākou. Aloha. ʻO ʻIolekaʻa ka ʻili ʻāina, a ʻo kaulana ʻo ʻIolekaʻa i ka ke kaʻa ʻana o nā ʻiole mai ka pana pua a pīkoi a ka ʻalalā. A aia ʻo ʻIolekaʻa ma Heʻeia, Koʻolaupoko, Oʻahu. ʻO, ʻo kēia kuʻu wahi ʻōpū wēoweo e pūnana nei i koʻu ʻohana. A ma kēia kiʻi ma ke kūʻono, ma lalo o koʻu inoa, ʻo ia koʻu ʻohana, ka ʻohana Kelling. A ʻo Koʻu makua kāne, ʻo ia ʻo Kaipoʻi Kelling. Ua hoʻomaka ʻo ia he kumu ma ka Pūnana Leo o Kawaiahaʻo, a laila lilo ʻo ia i kumu ma ke kula haipule o Kawaiahaʻo. A laila, ʻakahi nō ʻo ia a neʻe i Kamakau a lilo ʻo ia i kumu papa ʻelima ʻeono kēlā makahiki aku nei. A ʻO kēia koʻu makuahine ʻo Mea Hilahila Kelling. He kahu ʻo ia no ke kula ʻo Samuel Manaiakalani Kamakau. A ma ka ʻākau, ʻo ia kā lāua keiki hiapo, koʻu kaikunāne ʻo ʻAʻaliʻi kona inoa. A i kēia manawa, he haumāna ʻo ia ma ke Kulanui o Hawaiʻi ma Hilo. ʻO wau ke keiki waena. Uh, ʻo kēia ʻo Kanana, uh, he 12 ona makahiki a uh, aia ʻo ia ma ka papa ʻehiku ma Kamakau i kēia manawa. Um, ʻAe, a ua paʻi ʻia kēia kiʻi ma koʻu ʻaha hoʻomoloa kīhei kēlā makahiki aku nei. A kēia kiʻi ma ka waena ma luna, ʻo ia koʻu kupuna wahine ma ka ʻaoʻao o koʻu makua kāne, ʻo Fong Ching Keling kona inoa. A ʻo kēia kiʻi me ʻekolu o mākou, ʻo ia koʻu mau kūpuna wahine a me koʻu kupuna wahine kuakahi, no laila he ʻekolu hanauna ma kēia kiʻi ma ka ʻaoʻao o koʻu makuahine. Eia naʻe, ua hala koʻu kupuna wahine kuakahi he ʻelua makahiki aku nei a nui koʻu haʻo ʻana iā ia. Aloha nō. Ua noi ʻia wau e koho i kekahi mau meʻe i koʻu ola, no laila ua koho wau iā Kamakau a me ʻAnakala Eddie Kaʻananā. Um, ua koho wau iā Kamakau ʻoiai ua ʻike pono ʻo ia i ke koʻikoʻi o ka hoʻolako ʻana i nā moʻolelo mai nā kūpuna a e palapala i ia mau moʻolelo no kākou a no nā hanauna e hiki mai ana. Like pū hoʻi me ʻAnakala Eddie Kaʻananā, ua lilo ʻo ia i kumu aʻo no koʻu makua kāne no ke aʻo ʻana i nā loina, nā welo e pili ana iā Hāloa. No laila, ua ʻike kēia mau kāne ʻelua i ke koʻikoʻi e hoʻoili ka ʻike i ʻole nalowale a pio kēia mau lama kukui o ko kākou lāhui. Mahalo nui. He pōmaikaʻi ua ʻike maka ʻoe i kāua poʻe kuakahi. ʻAe, pōmaikaʻi nō. A ua launa aloha ʻoe me ʻAnakala Eddie. Um, he kupuna aʻu i aloha nui ai. Yeah, ʻo ia kuʻu meʻe kekahi. Mahalo iā ʻoe, Kalehuakea. Eia ʻoe, Kiha Makauaʻino. Mai ka piʻina a ka lā i Haʻehaʻe a i ka molu o Lehua, mole o Lehua, he kupa no Hilo Hanakahi, ka ʻāina pulu mau i ka ua Kanilehua, ʻanoʻai ke welina a kākou a pau. Aloha. A ʻo Kiha Piʻilani Stevens koʻu inoa. A ʻo Hailey Jaden Kiha Piʻilani Kamakinahiwa Stevens koʻu inoa piha. A e like hoʻi me koʻu welina, he kupa wau no Hilo, ka ua Kanilehua, ka ʻāina o ka ua Kanilehua. A ua hoʻomaka wau i koʻu ala ʻōlelo Hawaiʻi ma ke komo ʻana i ka Pūnana Leo o Hilo. A laila, neʻe aku wau i ke kula kaiapuni ʻo Kaʻumekekāʻeo ma Keaukaha a hiki i ka papa ʻehiku koʻu manaʻo. A laila, ua neʻe māua ʻo koʻu makuahine i Oʻahu. Hele wau i ke kula ʻo Kamakau, e like hoʻi me Kalehua no kekahi makahiki. A laila, ua ʻae ʻia koʻu hele ʻana i Kamehameha, a mai laila mai wau i puka kula ai. A noʻu, he, he aloha nui koʻu no ka hula, a ʻo ia ke kiʻi ʻelua ma kēia pōkā mana. ʻO ke kiʻi mua, ʻo ia ʻo ia koʻu kiʻi a laila kēia kiʻi ʻelua, ʻo ia koʻu manaʻo, koʻu hula mua ʻana ma ka pā o ka Mele Manaka. A he mau makahiki kēia ma hope o koʻu komo ʻana i ka hālau, a hula wau no Hālau Ke Kuhi ma Hilo kekahi. A ma lalo iho ia kiʻi, ʻo ia ke kiʻi o koʻu honi ʻana i koʻu makuahine. A no laila, he ʻekolu oʻu meʻe a i kēia mau, i kēia manawa ʻānō. A ʻo koʻu makuahine kekahi o koʻu mau meʻe. A no ka mea, inā ua pono koʻu hoʻohālikelike ʻana i koʻu makuahine me kekahi meʻe ʻē aʻe, hoʻohālikelike ana wau iā ia me Hiʻiaka. A kūpaʻa mau ʻo ia i kona manaʻo, noke mau ʻo ia no ka pono, a ʻaʻohe ona hāʻawi pio, a inā he makemake kona, e ʻimi ana, ʻimi mau ana ʻo ia i ala e kō ai i kona makemake. A noʻu ponoʻī, he, he, ʻaʻole wau e ʻike pehea e wehewehe ai, he, ʻo ia kaʻu e makemake e kō ai. ke ulu, ke makua aʻe wau. A ma ka, ma ke, ma ka ʻaoʻao ʻākau, ʻo ia nā mākua o koʻu makuahine, ʻo Tūtū Piʻilani, ʻo ia ka mea e hula ana lāua ʻo Tūtū Kāne um, Nahiwa. A ʻaʻole nō wau i launa, mm, or ʻaʻole wau i launa me lāua, akā wahi a nā moʻolelo a koʻu makuahine e haʻi mau ana iaʻu, ʻo ia nā nā meʻe ʻelua i kālai i ke ʻano o koʻu makuahine. A wahi a nā moʻolelo he nui wale, he, he aloha nui koʻu no lāua a ʻike wau he ʻāpana nui ko lākou ma ke ʻano o koʻu hānai ʻia a hiki loa i kēia wā. A no laila, mahalo wau iā lāua. Oh, mahalo nui, ʻae, ma laila nō ka welo, ʻae, ʻae, mai laila nō. Mahalo nui, mahalo nui iā ʻoukou, ko ʻoukou haʻi ʻana mai i ko ʻoukou moʻolelo. Um, a he aha kā ʻoukou hana kēia manawa? Hoʻomaka au? Hiki. ʻAe. ʻAʻole wau ʻike, ʻaʻole hiki no. ke ʻike. Aia kākou a pau ma ka pō. No, hiki. ʻAe. Um, kēia manawa hele au i ke kula nui o Clackamas Community College ma ʻOlekana. Uh, um, ke, ua komo au i loko ke kula nui e pehea e hoʻopaʻanaʻau i ka fire science. A laila, no hoʻokahi makahiki a ke pau e hoʻi, makemake au e hoʻi i Hawaiʻi a hoʻomaka e i koʻu ʻoihana a komo i loko uh, ke kinai ahi. A i koʻu manaʻo, pono au ke kōkua ma hope o kēlā no ka mea, ke hoʻi au, ʻaʻole au maopopo leʻa he aha koʻu hana ke like, makemake au i kekahi laina keu i hiki ke like, ʻike kūpono ʻo pono au e hana kēia, hana kēlā. A mahalo au i like, e like me kaʻu ʻōlelo iā ʻŌlohe nā kānelua no ka mea e kelekiko ana au iā ia no ke kōkua ke hoʻi au i Hawaiʻi ke pau. Maikaʻi. A ʻike wau, kōkua nō ana ʻo ia iā ʻoe. Yeah, maikaʻi. A pehea? I kēia manawa, he haumāna au ma ke kula o Hawaiʻi ma Mānoa e kia nei i kaʻu mau lae pua ma ka ʻōlelo Hawaiʻi a me ka ʻepekema kālai ʻāina. I hiki iaʻu ke lilo i loio mālama ʻāina. A he uhai aʻo wau, haumāna uhai aʻo wau ma Hana Kēhau ma Waiawa ma lalo o Kumu Andre Perez a me Camille Kalama. Um, e ʻike pehea e mahi ʻai ai me ka mū coconut rhinoceros, um, ʻoiai ke ho, ke hoʻomake nei lākou i nā, nā lau niu, a laila na ka ʻuala, ke kalo, nā mea ʻai Hawaiʻi, no laila, ke hoʻāʻo nei mākou e um, pepehi iā lākou ma kekahi ʻano. A he aha, he aha kāu i hana ai no ia ʻano hana ka pepehi ʻana i kēia coconut rhinoceros? Co coconut rhinoceros beetle, ʻae? ʻAe, ʻae. ʻAe, yeah. Ua ʻakahi nō a mākou uh, i hoʻomaka, akā ua kupu aʻe kēia pilikia, no laila, e hoʻomau ana mākou i kēia papahana mm, ma Iune paha. Uh -huh. And so pe, pehea, kikī ʻoukou i kekahi mea ʻino ma luna o, o hele kiʻi kēia, pehea e yeah, hoʻopau ai kēia pilikia i ko, ko ʻoukou manaʻo? Pono e hoʻā ke ahi i hiki ke like, hoʻomake iā lākou. He 144 kēkelē a make lākou, no laila, ʻo ia ka mea kūhelu i kēia manawa. A pehea nā mea kanu? Yeah. So, ʻohiʻohi kēia mau mea a laila hoʻā lākou. Hoʻā ʻia lākou. ʻAe. Uh, ʻaʻole hiki iā mākou ke ulu i ka huli kēia manawa ʻoiai. pilikia nā loʻi, a ua ʻike ʻia ka pilikia ma nā nā kumu niu, ʻoiai ua hiki ke hoʻomake ʻia kekahi kumu niu e hoʻokahi wale nō mū. No laila, pono Oh. kākou e makaʻala. ʻIno loa kēia ʻano mea. No like me ka pūpū, kēlā pūpū ma ka loʻi. Yeah. Mm -hmm. Pau ka loʻi holoʻokoʻa kekahi mau pūpū. Yeah, kākaʻikahi nō akā. Um, yeah, pilikia nui. ʻAe. Yeah, mahalo i kāu hana. Nui nā haumāna i komo ai i loko o kēia papahana. He ʻekolu haumāna i kēia manawa. Hoʻokahi mai Mānoa a ka haumāna ʻē aʻe mai Leeward Community College. Ah, ʻo ia. A kēia wahi, aia ma hope o ka ke kula nui? Pili i kēlā... ʻAe, kokoke iā Leeward. Yeah, hoʻomanaʻo wau i koʻu wā ma laila, a ua mamake lākou e hoʻomaka, so hauʻoli wau e lohe i kāu hana, mahalo nui. ʻAe, Kiha, kāu hana kēia manawa. A no laila ua neʻe i Hilo, hele kula nei ke kula nui o Hilo, a no ka haʻawina Hawaiʻi. A i kēia manawa ʻānō, ʻaʻohe oʻu ʻike um, he aha ana kaʻu ma ka wā e hiki mai ana, ʻo ia ke kumu o koʻu hoʻi hou ʻana i Hilo, a a hoʻi i Hilo no ka haʻawina Hawaiʻi, ʻo ia ka mea i kamaʻāina iaʻu. No laila, koʻu hele kula ʻana, he ʻano wā kēia e ʻimi he aha ana kaʻu e hana ai ma hope o ka puka kula ʻana. Mahalo. Yeah, kekahi manawa pēlā nō, pono kākou e noʻonoʻo i kā kākou hana. A, mm -hmm. Yeah. Hoʻāʻo i nā mea like ʻole i maopopo leʻa iā kākou ko kākou makemake ʻae. Uh, ke noʻonoʻo ʻoukou i ko ʻoukou wā liʻiliʻi, ʻaʻole lo, ʻaʻole nō he mau makahiki aku nei, no laila, pōmaikaʻi ʻoukou, hiki ke hoʻomaopopo mau kēlā wā. But Ke noʻonoʻo ʻoukou i kēlā wā, he aha nā mea i um, hoʻoulu ai i kēia manaʻo o ke aloha ʻāina i loko o ʻoukou pākahi? No ka mea, ke lohe wau i kā ʻoukou hana, um, hiki ke, hiki ke ʻike, nui ko ʻoukou um, aloha i ka ʻāina, aloha i, iā Hawaiʻi. A no laila, ʻike wau ma muli o ka hele ʻana paha i ke, i ke kula kaiapuni, ua komo kēia ʻiʻini, a ua hoʻoulu ʻia paha. Akā, aia kekahi mea kikoʻī hiki ke haʻi mai iā mākou, a no ko ʻoukou holomua ʻana i kēia ʻaoʻao o ke, o ke aloha ʻāina. ʻAʻohe, ʻaʻohe oʻu mea kikoʻī akā loaʻa au i nā manawa i loko o koʻu ola i kōkua iaʻu e manaʻo like ma hea uh, koʻu hele ʻana i loko o koʻu ola. Ma koʻu wā uh, hele ʻana i ke kula o Kekaulike, ua manaʻo makemake au e hele a hui pū me ka DLNR, ka Department of Land and Natural Resources nō hoʻi. Akā, i koʻu lohe ʻana i kēlā wā, um, makemake lākou e hoʻomau ka lawe ʻana i ka wai a hoʻohana ʻia no nā plantations a i ʻole no nā hōkele, no ka uh, Kahua kolepa. ʻAe, kahua kolepa a pēlā aku. A i kēlā manawa, ua manaʻo, nah, ʻaʻole au makemake e hui pū me kekahi mea pono, or me kekahi mea i koʻu manaʻo i loko o koʻu naʻau hewa kēlā, like, just waiho ka wai a laila, maikaʻi. A laila, i koʻu hele ʻana i Kekaulike pū kekahi, ma koʻu papa alakaʻi, ua loaʻa au i kekahi um, kekahi papa me koʻu kumu pūlama a hele i, no ka hele ʻana i waho a kūkulu i māla. A ua kau ka ʻuala, ke kō, ka lāʻī, ua hoʻāʻo ka maiʻa, akā. Loa ka bungee top. ʻAe, akā ʻo kēlā nā mea ʻelua i koʻu manaʻo i maikaʻi or kēlā nā manaʻo ʻelua i loaʻa no kēlā nīnau. Mahalo. Mahalo. Yeah. Ke ʻai ʻoe i nā mea mai ka ʻāina, ʻike, ʻike ʻia ka waiwai. ʻAe. ʻAe. ʻAʻole he mea e hehi wale ai ma luna, ʻae, mm. he mea i ho, yeah, i hāʻawi iā ʻoe kekahi mea. ʻAe, i hoʻi ka mea ʻai. Yeah. ʻAe, mahalo. He mau manaʻo ʻē aʻe paha ko ʻolua. ʻAe, uh, hoʻomanaʻo wau iaʻu he ʻehiku paha makahiki, ua ʻupu aʻe kekahi pilikia me ka hoʻokomo ʻana nā kemikala GMO i loko o Hāloa ma ke kapikala, no laila, ua piʻi ka inaina a huhū loa wau, no laila, ua kākau wau i kekahi leka a hele kino i ke kapikala a hōʻike i koʻu manaʻo no kēia ua hewa. A laila, ua kupu aʻe kekahi mea ʻē aʻe me ka moku ʻana o nā kualā o nā manō, no laila, ua kākau wau i kekahi mau hōʻike manaʻo no kēlā kekahi. A laila, ma koʻu ʻōʻō ʻana aʻe, ua aʻo wau no ka ʻaihue ʻana i ka wai, no ka pāka wai, no nā plantations, nā, nā mea like aʻe. Um, a ua hōʻā ʻia ke ahi i loko oʻu e lilo i kekahi leo no ka ʻāina e paio mau no ka pono Papahānaumoku i ʻole i ʻole nalowale ka ʻāina. Pono e hoʻi ke ea i ka ʻāina. ʻAe. ʻEhiku wale nō ou makahiki i kou kākau mua ʻana i ka ʻaha um, hoʻoholo. A pehea, um, hiki iā ʻoe ke haʻi mai iaʻu ke kumu no kēia, no ka mea, a no nā keiki makahiki ʻehiku, ʻaʻole ia he maʻamau kēlā ʻano kuanaʻike e hoʻomalu i ka ʻāina, e hele a huhū a piʻi ka inaina i kēia ʻano hana. No ke aha, ʻano ʻokoʻa ʻoe, ʻeā, i kou, i kou manaʻo, no ke aha ʻokoʻa? Mm. Manaʻo wau ua ma muli o ka hana o koʻu makua kāne ma ka loʻi ʻoiai he loʻi kā mākou ma ʻIolekaʻa he he kahawai a ua hana ʻo ia me ʻAnakala Eddie a me nā kūpuna a ua ʻike wau he hoʻohaumia. Mm. ʻAʻole wau ʻike no ke aha ua huhū akā ua ua maopopo wau he mea hewa ka hoʻokomo ʻana i nā kemikala i loko o Hāloa, ko kākou kupuna hoʻi. A eia nō ka mea aʻu i makemake ai, he pilina, ʻae, he pilina ko kākou i ka ʻāina. ʻAʻole ʻo ka ʻāina he mea ʻole no kākou, he, he pilina ko kākou, he ʻohana nō, he kupuna nō. A ua ʻike ʻoe i kēlā mai ka wā liʻiliʻi. Ma muli paha o kou makua kāne, ma muli paha o ke kula āu i hele ai, um, yeah, ua ʻike ʻia ka waiwai o ka ʻāina. Yeah, mahalo nui. Pehea, Kiha? Uh, noʻu ponoʻī, uh, ʻaʻole wau i ʻike i koʻu, i ka nui o koʻu aloha ʻāina i koʻu hele kula ʻana ma ke kula kaiapuni, no ka mea, ua, ua maʻa wau i ka hele kula ʻana i kēlā lā kēia lā, ka ʻike ʻana i nā mea like, ka mālama i ka ʻāina, ka mālama i ke kai, ka, ka hana ʻana me ke kaiāulu, ua he mea maʻamau ia ma ke kula kaiapuni. A laila, i koʻu neʻe ʻana i Oʻahu hele kula ana ma Kamehameha, ua, ua ʻike wau ma kekahi ʻano ua ʻokoʻa wau mai, mai kēia mau haumāna mai Kamehameha mai. A ua ʻoi aku koʻu aloha no ka ʻāina, ʻoi aku koʻu aloha no ke kai. A i koʻu manaʻo, he kumu kēia no koʻu a hele kula ʻana ma ke kula kaiapuni, ka hānai ʻia ma ka hālau, a ma ia mau wā ua aʻo ʻia he mea maʻamau ia ke aloha ʻana i nā mea kanu, ke aloha ʻana i kēia mau mea, no ka mea he ola ko kēlā me kēia mea, ʻeā? A no laila, i koʻu hele kula ʻana ma Kamehameha, ua, ua, ua ʻike wau i ke koʻikoʻi o, o koʻu hānai ʻia ma, ke, ma kēlā ʻano, ka ʻano o ke kaiapuni, ka ʻano ma ka hānai ʻia ma ka hālau. A pēia pū ma koʻu oʻo aʻe ma kekahi ʻano ma Kamehameha, ua ʻike wau i ka ʻiʻini ʻole o nā kēia mau ʻōpio Hawaiʻi no nā, nā hana lima, ʻeā? ʻO, no ka mea, maʻalahi loa ka hele ʻana i ka hale kūʻai a ke kūʻai ʻana i kēlā mea kēia mea, ka hele ʻana ma Amazon paha, hele a ʻoka, akā, ʻaʻole nō, ʻaʻole nō lākou, ʻaʻohe o lākou ʻiʻini no ka ulana ʻana, ka, ka ʻimi noiʻi no nā mea kanu a me kona mau mea no ka hana lāʻau lapaʻau, a ʻo ia koʻu aloha ʻeā, ka, ka hana lei, ka ulana, ka, ka hana lei pūpū. A noʻu ponoʻī, hana wau i kēia mau mea i mea e ola ai no kēia mau hanauna e hiki mai ana. Mahalo. Yeah, ke noʻonoʻo wau i ke ʻano o ke conservation, yeah, ma ka ʻaoʻao o ka haole. Um, he mea no ka mālama ʻana i kekahi mea e ola ai a mau loa aku. No ka Hawaiʻi, mālama ʻia kēia mau mea no ka hoʻohana ʻana. ʻae, no ka hoʻomaikaʻi ʻana i ko kākou ola. Um, no laila, ʻo ia nō ka ʻokoʻa ma waena o ka, ma waena o kēlā ʻano manaʻo aloha ʻāina me mālama ʻāina, ʻae? Um, no laila, yeah, nui, yeah, nui koʻu mahalo iā ʻoe i kēia kou manaʻo, um, iā ʻoukou a pau. No laila, I ko ʻoukou komo ʻana i kēia pae hou aʻe ma ke kulanui a puka aku, um, he aha ka manaʻolana? He aha ko ʻoukou manaʻolana um, e hana ai me kēia kēkelē? Um, ʻo ia hoʻi, ua lohe wau kaimana mamake ʻoe e lilo i kanaka kinai ahi ma kekahi ʻano, ʻae nō, he, he mea He mea nui kēlā i kēia wā, ʻoiai ke nānā aku kākou i ko kākou ʻāina, ka loli ʻana o ke anilā, ʻae, um, ʻaʻole nui ka ua like me ka wā ma mua, ʻokoʻa nā kau, um, no laila ʻike ʻia nā ahi like ʻole, um, keu aʻe ma kēia moku o Maui, ʻae, no laila, um, he, he manaʻo paha kou no kēlā, ʻae. Uh, i kēia manawa, ke hele nei au i ke kula nui no ka wildland fire, a ʻokoʻa kēlā mai, mai ko Hawaiʻi, um, mai ko Hawaiʻi ʻoinai, or ʻoihana kinai ahi no ka mea ma Hawaiʻi loaʻa lākou kapa ʻia ka structural fire, a ʻo kēlā no nā, uh, nā hale a i ʻole no nā kula, ʻo ia nō, or no nā mea materials ke hū aʻe mai ke ahi a no nā no ka wildland ʻoihana kinai ahi kēlā no nā uh, mea kanu a i ʻole nā, nā natural um, materials nō hoʻi. Mm-hmm. So aia ua like, ʻike paha ʻoe, ua ʻike paha ʻoe, ua ʻā mai Ukumehame a i Maʻalaea, kēlā ʻaoʻao holoʻokoʻa ua ʻā pau i ke ahi. No laila, he mea nui kāu, kāu hana kēia manawa i ko kākou moku. ʻAe, um, hoʻokahi manawa aia au ma koʻu, koʻu hoahale ma kula, a ua hiki ke ʻike ke ahi mai ka pali, mai Lahaina mai a hoʻonui. ʻAe. ʻAe. Yeah. So ke aʻo mai nei ʻoe i nā mea hoihoi loa. Um, ke aʻo nei mākou pehea e hoʻohana i nā uh, pehea uh, nā tools nō hoʻi kala mai e like me ka chainsaw a hoʻomaʻamaʻa mākou i ka ʻoki ʻana i nā kumulāʻau ma kahi o 20 kapuaʻi a nui iā mākou iho, a laila ʻano piha ka naʻau me nā pūlelehua ke pono au e hoʻomaʻamaʻa, akā maikaʻi a inā loaʻa nā hoa, ʻoi aku ka maikaʻi. A maikaʻi, a maikaʻi kēlā or kēia ʻoihana i koʻu manaʻo no ka mea, makemake au e aʻo pehea e hoʻomaikaʻi i koʻu ʻaoʻao alakaʻi i hiki iaʻu ke lilo i kanaka alakaʻi maikaʻi. Maikaʻi. Yeah. Pono e hoʻopalekana i ko kākou ao, ko kākou, um, yeah, wahi o nā koa. ʻAe, ke manawa nui nā koa pilikia ana i ke ahi. No laila, um, yeah, mahalo wau i kāu hana. Mahalo. Pehea, he manaʻo ʻē aʻe paha ko ʻolua? Mm. Me kēia kekelē i loko o ke akeakamai kālaiʻāina. Pehea kā kāu hana, lilo ʻoe i loio, um, ʻAe, ʻo ia ka pahuhopu e lilo i loio mālama ʻāina i ʻae ʻole i kēia mau hanana e like me Mauna Kea, e like me ka ʻaihue ʻana i ka wai a me uh, kēlā he ʻekolu mahina aku nei ua make nā ʻoʻopu he nui ma ma Maui a ua pā kēlā i koʻu naʻau a uh, makemake au e kākoʻo i kēia mau um, hui aloha ʻāina a hoʻōla hou i nā lāhulu ʻane halapohe. ʻAe. Maikaʻi. Ua, um, ua ʻōlelo ʻoe kekahi mea no kekahi mea aʻu i noʻonoʻo ai. A uh, pehea kēia manawa he um, ʻike kākou i ka hana ʻino ʻia o ko kākou mau wahi, like me Mauna Kea, like me kāu i ʻōlelo ai, ko kākou mau kahawai. Um, he aha kekahi mea, kekahi um, pilikia um, i, i, i pahū ai iā ʻoukou um, e kūpaʻa, e kūpaʻa ma ke aloha ʻāina. No kekahi, ka pilikia ma Mauna Kea, no kekahi, you know, kekahi pilikia ʻē aʻe me ka wai, uh, um, ka ʻoʻopu paha, um, o nā mea a pau paha. Um, but hiki, hiki ke walaʻau no kēlā mau mea? ʻAe, um, pā ʻia nā, nā mea a pau iaʻu, akā i kēia kau ua kia wau ma ka, ka wai, nā, nā hanana me ka wai, ʻoiai ua kākau wau me koʻu pakanā i kekahi case brief no, no nā kahawai ma Maui a me ka pono e e hoʻopaʻa ʻia nā inflow stream standards, nā mea i haʻi aku ai nā nā kānaka he aha ka pono o ka wai i hiki ke ola nā nā holoholona a me nā mea kanu um, a hiki ʻole nā nā large corporations ke ʻaihue i ka wai. Eia naʻe, ʻaʻohe i kēia manawa, aia nā mea um, interim, ʻaʻohe mea permanent i kēia manawa. Hmm. Hoihoi. Mahalo. Kihai, he manaʻo kou? Uh, no ka nīnau mua a i ʻole ka nīnau ʻelua. ʻAe iā ʻoe. ʻAe iā ʻoe. He ʻai kolikoli uh, nei, so. Hiki iā ʻoe ke nīnau no, no, pane i kou makemake. No ka nīnau mua, a, a, o, e like me kaʻu i ʻōlelo ai, ʻaʻohe oʻu ʻike no kaʻu hana a ma hope o ka puka ʻana mai ke kula nui. A i koʻu manaʻo, a ke hele nei wau ma kēia ala o ka ʻimi noiʻi ʻana no nā hana noʻeau, nā hana lima, a ʻimi noiʻi no nā mea kanu paha, nā manu ʻōiwi paha. A ʻo koʻu makemake ka ʻimi noiʻi mau ʻana i nā mea like ʻole. ʻAʻohe pau ka ʻike i ka hālau hoʻokahi, ʻeā. ʻAʻohe. A, a no kāu nīnau ʻelua, ʻo kekahi mea a i hoʻomaka i kēia ʻiʻini o ke aloha ʻāina, a pono wau e ʻōlelo ʻo ia kēia kumuhana o Mauna Kea, ʻoiai wau no Hilo. A ʻo ia kekahi mea ʻike mau ʻia, a ʻo ia kekahi ʻāpana o koʻu ola, ʻeā? A no laila, ma ka, ma kēia hanana i kupu mai no Mauna Kea, ua ʻano pā koʻu naʻau ma kekahi mau ʻaoʻao ʻo ka mua i mea aha ke kūkulu hou ʻia ʻana o kēia ʻohe nānā, no ka mea, he pilikia nō hoʻi ia. A ʻo kekahi mea, ʻo ka ʻaoʻao ʻē aʻe, ʻo ia ka ʻike ʻana o ka paʻa mau ʻana o ko kākou kaiāulu ma o nā mokupuni a pau, mai Hawaiʻi a hiki loa i Niʻihau, ke kūpaʻa ʻana o ke kaiāulu no kēia kumuhana o Mauna Kea, a i loko oʻu ua ua komo ka ʻiʻini i loko oʻu no ka hoʻomau i kēia mea o ka aloha ʻāina, no ka mea, inā nō hiki mai kekahi wā kaumaha hou a e like hoʻi me Mauna Kea, ʻike ana wau kūpaʻa mau ana ko kākou lāhui no ia mea, a no laila, ʻaʻohe kumu no ka hāʻawi pio ʻana, a pono e noke mau. ʻAe, pololei, mahalo. Actually, ua hoʻomaka ʻoe i ka pane ʻana i kaʻu nīnau. Um, ʻo kēia kaʻu nīnau hope loa, akā he mau nīnau paha ka poʻe, um, ko ka poʻe nānā ʻana um, no kēia poʻe haumāna, no laila e ʻoluʻolu e um, yeah, kelekiko mai a i ʻole hoʻokomo i kāu nīnau ma ka chat, um, a i ʻole ma Facebook, hiki ke nīnau mai. Um, yeah, eia nō e hoʻouka i loko o ke kole, a i ʻole e manaʻo mai ma um, Puke Alo ma Facebook, um, a hoʻāʻo mākou e, e pane aku i kā, kā ʻoukou mau nīnau. No laila, ʻo kaʻu nīnau, ka hope loa, um, na ʻoukou pākahi, ʻO kēia kou manawa e haʻi ai i kou poʻe um, hoa, um, ka, ka poʻe ʻōpio o Hawaiʻi, i kou manaʻo e hōʻeuʻeu iā lākou i kēia ʻaoʻao o ke aloha ʻāina, ʻoiai he mea nui kēia no ʻoukou pākahi. Um, he aha kou makemake e haʻi ai iā lākou? Um, ʻo ia hoʻi, um, you know, makaʻala paha, nānā, yeah, i kou ʻāina. Um, I, so he aha lā ko ʻoukou makemake e haʻi, kēia kou manawa e haʻi ai i ka lehulehu, um, pehea e aloha ai i ka ʻāina ma, ma nā wahi like ʻole. Ua e hoʻomaka. Hiki nō. Oh, hiki nō. A, a, inā hiki ke kū ma kēlā manaʻo, um, ua makemake au e walaʻau no kēlā um, nīnau ma mua, no ka mea ua lohe au i ka um, i ka walaʻau ʻana a ua noʻonoʻo au like, aia nā pilikia he nui ma nā um, ma nā ahupuaʻa, ʻaʻole ahupuaʻa but loaʻa um, ka makai, a laila ke, ke kula a me ma uka, kēlā mau mahele ʻekolu o ka ʻāina, a no nā mahele ʻekolu o kēlā ʻāina, loaʻa ma kahi o hoʻokahi pilikia no kēlā mau le. ʻAe. Ua manaʻo, ua, ʻae, ua manaʻo au kēlā laila like, wow. Nā pilikia ma nā wahi a pau. ʻAe, like, no, i koʻu manaʻo, no nā kai, ka mahele kai, ʻo kekahi pilikia me kēlā makemake nā, i koʻu manaʻo, makemake nā poʻe haole e lawe i nā kai a laila kau i, kau ko lākou inoa ma luna o ke kai, a or ke hoʻāʻo nei au e ʻōlelo like own the beach, own the beaches, nā mahele kai, a laila no ka mahele ʻelua, ke kula, makemake nā poʻe i kō ka ʻāina Hawaiʻi, a he pilikia kēlā no kekahi mau poʻe Hawaiʻi. A laila no ka mahele um, ʻekolu ma uka, kekahi pilikia e like me Mauna Kea a i ʻole Haleakalā, ke kūkulu ʻana i ka telescope ʻae. Akā hoʻomaka au no kēlā nīnau ʻē aʻe. I koʻu manaʻo, inā hiki iaʻu ke ʻōlelo i kekahi mea e paipai i. Nā um he aha kēlā huaʻōlelo nā keiki e he aha or he aha kou nīnau inā hiki ke Ia pololei. ʻAe. He aha kāu ʻōlelo hoʻopaipai, hoʻokuleana iā i ka lehulehu, ka hoa, hoa ʻōpio o kou wā? Um, no ka mea maopopo iā ʻoukou ka nui o kēia ʻāpiki, um, akā, ʻike nō ʻoukou i ka waiwai o ke o ka mālama o ka ʻauamo kuleana kekahi. No laila, makemake wau iā ʻoukou e haʻi mai iā i ka poʻe nānā ana i ko ʻoukou manaʻo Pehea, pehea e aloha ai ka ʻāina ma nā wahi like ʻole? I koʻu manaʻo, no ka manaʻo o Mālama ʻĀina kēlā nō ka wā, kēia wā, a laila no ka aloha ʻāina, pono e hōʻike pehea e aloha ʻia ana ka ʻāina i nā or ma ka wā e hiki mai ana a ʻaʻole or i nā makahiki e hiki mai ana kēlā koʻu manaʻo no aloha ʻāina like pehea e aloha ʻia mau ka ʻāina ma on or ma hope o nā makahiki i hala a ma hope o koʻu ola a pēlā aku. A makemake au e ʻōlelo e hana i ka i kou manaʻo he aha ka hana kūpono A inā pono ke kōkua mai, mai hele a haʻalulu e noi, ʻoi aku ka maikaʻi inā noi no ka mea, hoʻonui ʻia ka ʻike a hoʻonui ka ikaika i loko o kou naʻauao. ʻAe. Mahalo, mahalo. ʻAe. Iaʻu, um, e aʻu mau hoa aloha ʻāina, nui nā ala i hiki ke aloha ʻāina e ʻaʻole ka huli ʻana i nā lima i lalo wale nō. Ua hiki ke kamaʻilio me nā kūpuna, uh, paʻa nā loina, nā welo ʻohana, um, ma o ka ka inu ʻana i ka wai ʻeleʻele a kākou poʻe ʻike a nā mea ʻē aʻe ua hiki ke kipaku i ka pūʻali koa mai ʻae i kā lākou lawe ʻana a hoʻopahū ʻana i ko kākou ʻāina. A ua hiki ke kāpae iā RIMPAC a nā mea ʻē aʻe mai ʻae hoʻohaumia a e um, e kākau a haʻi aku i kā kākou mau moʻolelo ponoʻī a mai ʻae i nā kānaka ʻē aʻe mai ka ʻāina ʻē na, na ka, na ka haole, na, na kākou kēia moʻolelo. E, pololei. Pololei. No kākou nō kēia moʻolelo. Ke nānā kākou i nā moʻolelo ma nā nūpepa, he waiwai, he pōmaikaʻi nō kēlā no kākou i kēia wā. Kekahi manawa noʻonoʻo ʻia he mea kahiko ua pau kēlā wā, akā naʻe, ua like nō nā mea ʻāpiki o kēlā wā a i kēia wā ʻānō. No laila, pono nō kākou e kākau i ko kākou mau moʻolelo ponoʻī. Mahalo nui iā ʻoe i kou manaʻo, Kalehuakea. Kiha, he manaʻo paha kou? ʻAe, a no, noʻu, ʻo kaʻu e ʻōlelo ai no, no kēia mau ʻōpio, ka hanauna e hiki mai ana, e, ʻo ka aloha ʻāina a me ka mālama ʻāina, ua, ua like nō hoʻi lāua ʻelua, ʻeā? No ka mea, no ke aloha ʻāina, ua pono e mālama i ka ʻāina. No ka mālama i ka ʻāina, pono ke aloha no ka ʻāina. Laila, ua like nā mea ʻelua. A ʻo kaʻu e hāpai ana iā ʻoukou, ʻo, ʻo kēia mea o ka mālama ʻāina, ka mālama loina, ʻaʻole no ka ponoʻī o kākou pākahi a pau. E hana kākou i kēia mau mea no nā hanauna e hiki mai ana, e mālama i kēia mau loina no nā hanauna e hiki mai ana, no ka mea, ua laki maikaʻi mākou ʻo ka mālama ʻia ʻana o kēia mau mea no ko kākou uh, hanauna. No laila, e hana pū kākou i kēia mea like no ka hanauna e hiki mai ana, a pēia pū e mālama i ka manaʻo uh, o ka hana o kēia mau mea ʻo kēia mau pōmaikaʻi i hāʻawi ʻia iā kākou. ko kākou hanauna, ua hāʻawi ʻia mai ka hana a ke kūpaʻa mau o ka hanauna o ko kākou mau kūpuna, nā hanauna o ko mākou mau mākua, ʻeā? No laila, ʻo ko kākou kuleana ka mālama ʻana i ko lākou hana no kēia mau hanauna e hiki mai ana. Mahalo nui, pololei. A ʻo ia nō ke kuleana i ʻauamo ʻia kēia manawa e ʻauamo ʻia ana ia mau loa nō. A no ka mea, mau nō nā hanauna e hiki mai ana, a mau nō kēlā kuleana e mālama ai, ʻo ia hoʻi ke aloha i kēia ʻāina mai Hawaiʻi a i Papahānaumokuākea. A i loko nō o kēia uahi, um, he, he mau kuleana ko kākou ma nā wahi like ʻole. No laila, makemake wau e mahalo aku iā ʻoukou, a um, no ko ʻoukou, no, no ka manawa i hoʻokaʻawale ai no kākou e kūkā ʻai kolekole, um, akā, ʻo ka mea nui aʻu e mahalo ai ka waiwai o ko ʻoukou ʻōlelo ʻana, um, ke aloha i loko o ʻoukou, no, ʻaʻole no, no ʻoukou iho, ʻaʻole no kou ʻohana iho, akā no ka, no ka lāhui a no kēia ʻāina, a hiki ke lohe, hiki ke ʻike ʻia i loko o ko ʻoukou nohona. No laila, um, he mahalo paha ko ʻoukou I kekahi, mamake ʻoukou e ʻōlelo kekahi mea ma mua o ka panina? A mahalo no koʻu no kuʻu makuahine a me no nā kumu i aʻo iaʻu a mau nō koʻu aʻo akā mahalo no ke kōkua ʻana iaʻu ma nā mea a pau a makemake au e hoʻohiwahiwa iā lākou. Oh. Um, he mahalo kēia no um, koʻu mau kumu kekahi a me nā kūpuna ma mua i waele i kēia ala no kākou nei a no um, koʻu kumu ʻōlelo Hawaiʻi ʻo Lalepa ʻoiai ʻo kēia kona wā papa um, a aia wau ma ʻaneʻi i kēia manawa. A loaʻa iā ʻoe ka ʻā. A noʻu, he leo mahalo kēia no no nā poʻe a pau e kākoʻo ana i ka holomua o ko kākou lāhui. A pēia pū nā, nā, nā kumu, nā hoa, nā ʻōnaehana i kōkua mai iaʻu i, i koʻu ola a mai ka Pūnana Leo a hiki loa i kēia wā, me ka ʻole o ke kōkua o ka ʻohana, ke kōkua o ke kaiāulu, a ʻaʻole wau ʻike pehea ana koʻu ʻano inā ua like ana koʻu manaʻo no ke aloha ʻāina, a he leo mahalo kēia i i kēlā me kēia poʻe i aʻo mai, i mālama mai iaʻu a hiki loa i kēia wā. A mahalo wau iā lākou kekahi, no ka mea, inā ʻaʻole lākou hana i ko lākou um, hana, ʻaʻole ʻoukou noho ma ʻaneʻi me aʻu. ʻIke wau no ka poʻe e nānā mai ana i kēia lā, ua piha ka ʻumeke i nā pōmaikaʻi o, o ko ʻoukou ʻike a me ko ʻoukou holomua ʻana i kēia, i kēia hana. No laila, um, inā he mau nīnau, hiki ke nīnau mai, akā, uh, makemake wau e hoʻolaha aku uh, no kēia Pōʻalima, like me kēia hola nei, ʻo ka hola o, o ke kau ʻana o ka lā i ka lolo, um, makemake wau e hoʻomaopopo iā ʻoukou, mālama hou ʻia ana kekahi um, polokalamu a uh, me kekahi poʻe hoa kipa um, pili i ka ʻōlelo Niʻihau. A ʻoiai kekahi ʻo Iubilē Kanahele, a no Niʻihau mai ʻo ia, a neʻe ʻo ia i ʻAmelika, a mau nō kona ʻōlelo ʻana a hoʻi mai i Hawaiʻi nei, a ia manawa noho, noho ʻo ia ma Papakōlea. A Pua Nīʻau, ʻo ia ke kaikamahine a Tūtū Lolena Nicholas. Um, ʻoiai hānai, hānau ʻia ʻo ia ma Oʻahu, um, ua hānai ʻia ma ka ʻōlelo Niʻihau kekahi. Um, a me Hina, um, kuʻu hoa, Hina, Hina Moana Kalu. Um, ʻo ia kekahi hoa kipa ʻē aʻe, a hoihoi kāna moʻolelo kekahi, ʻoiai hānai ʻia ʻo ia i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ke kula, ua pili ʻo ia i kekahi ʻohana Niʻihau, a lilo ʻo ia i wahine hiki ke, um, ke ʻōlelo. No laila, eia nō, eia nō ko lākou mau kiʻi, Pua, Hinaleimoana, a me Iubilē. Hoihoi loa ana i koʻu manaʻo, a no laila, ke loaʻa ka manawa, ke kaʻawale e komo mai i ka hola 12 ma ia, um, ma ia kanela, ʻo ia hoʻi kanaeokana dot net um, slash lei. Yeah, komo mai, hui pū me mākou, hiki ke ʻai kolekole. No laila, nui ko mākou mahalo aku iā ʻoukou, ko ʻoukou kipa ʻana, ko ʻoukou launa ʻana. Um, like me kaʻu i ʻōlelo ai, piha koʻu kaʻu ʻumeke kēia lā i ka i ke aloha ʻāina. Ua hoʻomau ʻoukou. I ka pō nei, ua nānā wau i kekahi um, moʻolelo no ka hui aloha ʻāina o nā wāhine, ʻae. Um, a ʻike, ke nānā aku wau iā ʻoukou, ke hoʻomau nei i ko lākou hana, a i kēia wā ʻānō, ʻaʻole nō he ʻokoʻa kēlā aloha i ko kākou ʻāina ʻo Hawaiʻi. No laila, ʻoiai kākou e hoʻohanohano i kēia Earth Day, penei mākou ka lāhui e hoʻohanohano ai i ko kākou ʻāina ʻo Hawaiʻi. Aloha ʻāina kākou. A hui hou. Aloha ʻāina. Aloha. Mm.